Scania P280. Oye, la versión, la cabina P en un 3 ejes. O sea, lo que viene siendo un 6x2. La verdad que Scania muy moderno, pero las pantalletas de Volkswagen me gustaban más. Tiene un motor DC07 113, 280 caballos, torque máximo de 1200 Nm, carga 44.000 kilos, precio, o sea, 25.000 brutos netos, 44.000, no creo yo. Tanque de AdBlue, porque todos estos carros tienen una motorización Euro 6. Bueno, este sí llega al Ecuador en este mismo largo, con esta misma cabina, pero con el motor Euro 3. Oye, me gustó este color está simpático, este color celestito, un color muy llamativo, muy simpático. Esta es una cabina, motor 280 para un trabajo. La ventaja de Scania, y es algo que tiene de bueno Scania, si has manejado uno, los has manejado todo, porque el modo de manejo es el mismo en todos, porque el sistema de caja de cambio y el sistema de frenado o de retarde es el mismo en todos. El color es hermoso, pero este, si te das cuenta, es más moderno. O sea, este ya es de la pantalla moderna, que es la pantalla digital completa. Me gusta esta pantalla, me gusta mucho más que la del carro de al lado, que tiene los dos relojes. Oye, la pena que aquí sí estamos, Scania, mira. Wow, qué cantidad de gente. Creo que en esta feria está todo el Coca, o sea, toda la población del Coca. Te estamos mostrando opciones, pero opciones que la gente dirá, pero ¿para qué nos muestra si en Ecuador no van a llegar? Bueno, algún día tenemos que igualarnos a la demás de industria de América, porque somos de los pocos países que todavía seguimos con la combustión Euro 3. Pero tiene que llegar un momento en el que nos modernicemos. O sea, Scania tiene uno de los stands. Todos estos vehículos que tú ves aquí son fabricados o ensamblados en Brasil. O sea, parte de sus componentes para considerarse brasileños tienen que ser hechos en Brasil, fabricados en Brasil. Entonces es una industria europea, pero también es una industria sudamericana. El mercado o la industria de Brasil es tan grande, que casi el 80% de la producción de estos camiones se consumen aquí mismo. O sea, no tienen necesidad de exportarse, ¿no? Entonces, por el volumen, ¡guau! ¿Qué te parece? Así que el consejo, si vas a venir el año que viene, vente con tiempo, porque en un día es imposible ver todo, es imposible disfrutar de todo. Un día no te alcanza. Scania P280, una mula.